Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Nurul Anissa. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana caranya membuat wedang sejuk untuk mengatasi batuk. Batuk ini biasanya disebabkan karena adanya infeksi pada saluran pernafasan yang disebabkan oleh virus maupun bakteri. Sedangkan pada anak, batuk bisa disebabkan karena terlalu banyak makan snack yang mengandung MSG dan terlalu banyak minum es seperti teh jus marimas dan lain sebagainya yang banyak mengandung pemanis buatan. Tentunya di sini saya akan menjelaskan bagaimana caranya membuat wedang sejuk untuk mengatasi batuk, apa saja bahan yang dibutuhkan dan apa saja alat yang diperlukan, serta titik akupresur untuk mengatasi batuk ini di mana saja. Simak video ini sampai selesai. Dadah. Oke teman-teman, itu tadi cara pembuatan wedang sejuk untuk meredakan batuk beserta titik akupresurnya. Kurang lebihnya mohon maaf, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.